Pawtdawna Thu, bung 15. A thupi: Mosi pâkna la. Chang 1. Ziaphatchun, Mosi leh Israelte chun Lalpa pâk in zia la hi a hun sa tau a: Lalpa pâkna'n la sâng ka tin, lopi tak in gual ei zawsak ta ngal a. Sakol leh a chung a chuangte chu tuipi sung in a pailût tai. Chang 2. Lalpa chu ka hâtna leh ka tha ahi; ama chu ka hukdamna a hung hi tai. Zia hi ka Pathian ahi, ama pâkchâng ka; ka pa Pathian, ama chu chawisâng ing ka. Chang 3. Lalpa chu gâldona hât, a min Lalpa chu ahi. Chang 4. Pharaoh kângtalaite leh a sepaite chu tuipi sung in a pailût a, a sepai doichuam hotute chule tuipi san in a tum tau hi. Chang 5. Tui kinawk in amau a chukmang ta'n, suangtum gual in tui nuai ah chun a tum tau hi. Chang 6. Aw Lalpa, la khut changlam chu thilhitheina'n a lopi hi. Aw Lalpa, la khut changlam chun mêlmate a mai chimit tai. Chang 7. La hâtna lopi tak ah chun nangma dote haw chu la paitha sik sek tai. La lungnatna chu la sawldok a, zia chun amau haw chu bupawl gual in la hâltum tai. Chang 8. La nâk khawn git in tuite kaikhawm in a um un, tuikhang chu buvûm gual in a kitung a, tuipi lailung ah chun tuithuknate chu sukdet in a um hi. Chang 9. Mêlma chun, Del ing ting, del pha tei ka, a gâllâk vanteu chu hawm ing ka tin, a chung ua ka duthusam chu buting in a. Ka chemjam zukdok ing ka tin, ka khut in amau chu sumangthai ing ka, a tia. Chang 10. La hui in la mutsak a, tuipi chun amau a chukmang ta'n, tuipi nasa tak ah chun ngentum gual in a tum mang tau hi. Chang 11. Aw Lalpa, kua a hem pathiante lak ah nang tawh te thei ding? Kua a hem nangma gual ah thianthona a lopi, chawihoina lam ah lau um leh thilmakte bawl? Chang 12. La changlam khut la zâkdaw leh lei in amau chu a val zo tai. Chang 13. La tatdawsa la mite chu la lainatna'n la puidok a, la hâtna'n amau chu la chênna mun thiangtho tiang in la puitung a. Chang 14. Mipite'n a hiau a, a kithing tau in, Philistia ah chêngte chu lungngaina'n a chup tai. Chang 15. Ziaphatchun, Edom lengte chu a lungkham tau a, Moab mihâtte chu launa'n a pha ta'n, Kanaan gam ah chêngte zosia chu a tawp gam tau hi. Chang 16. Aw Lalpa, la mipite a gâlkai masiau, la chawkdawsa la mipite zosia chu a gâlkai masiau in, launa leh tizatna a chung un a chu ta'n, la ban thahatna ziak in amau chu suangtum gual in a thip tau hi. Chang 17. Aw Lalpa, la chênna ding ah la siamna mun, Aw Lalpa, la mun thiangtho, nangma khut in la sukdetna mun ngei ah chun, nang in amau chu la hun puilût a, la tâng ngei ah chun la phut tai. Chang 18. Lalpa'n kumtuang, kumtuang in vaihawm ding ahi, a tiu a. Chang 19. Pharaoh sakolte chu a sakol kângtalaite tawh, a sakol chung chuang mi sepai honte chu tawh, tuipi sung ah chun a tailût zaw phat un, Lalpa'n tuipi tuite chu amau chung in a luankhumsak tai. Himaleh, Israelte chu tuipi luanna leihul chung in a chia gâlkai tau hi. Thupi: Miriam pâkna la. Chang 20. Ziaphatchun, jawlneinu Miriam, Aron suapinu chun khuangneu a la, numei zosia chun khuangneu chawi chiat ah lamkhawm in a hun zui ua. Chang 21. Miriam in amau haw dawnhu in la a hun sa'n, Lalpa chun lopi tak ah a zaw tâk ziak in, a min pâkchan la sau inla, sakol leh a chung a chuang mite tuipi sung in a pailût ta ngal in, ti in. Thupi: Tuikha sukthumna. Chang 22. Ziaphatchun, Mosi chun Israelte chu tuipi san ah kipat chiadok dingin thu a pia. Tichun, Sur gamthip chu a lût tau a, ni thum lam hial a chia nung un tui a mu zo ta puau a. Chang 23. Chuleh, Mara a hung tun phat un, Mara tuite chu a khat bêk ziak in a dawn thei ta puau a; ziaziakchun, zia mun chu Mara a sak den tau a. Chang 24. Tichun, mipite chu Mosi chung in a phun chiak tau a, Bang dawn ding ka hi tau em? a tiu a. Chang 25. Ama chun Lalpa a ko a, chuleh, Lalpa'n thing pakhat a kawkmu a, zia thing chu tui lak ah a selût phat in, a tui chu a hung thum ta mai a. Zia mun ah chun Lalpa'n amau â dingin thupiak pakhat tawh dan pakhat a siampiak a, zia chun amau chu a enchian tai. Chang 26. A kiang un, Lalpa la Pathian aw chu chingthei tak ah la ngai ua, a mitmu ah thil dik chu la bawl ua, a thupiakte le la ngaisak ua, a dante la zop ua ahileh, Aigupta mite chung ah a tunsak hi veite haw hi khatcha le la chung un tunsak lo ding ka hi. Keima hi Lalpa, nanghaw hi dampa chu ka hi ngal in, a tia. Chang 27. Chuleh, tuinâk 12 tawh tumthing 70 umna Elim mun chu a hung tung tau a, tuipang ah chun a giak tau hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.